Musiri Champion TV. You are my champion. Mwaramutse canke mwiriwe, bakunzi ba Musiri Champion TV, bivanye naho muherereye. Hama nibaza ko mumeze neza, twe n'amahoro, tumeze neza, turashima. Murabona ko ndi kumwe, sinzi ko ari umwigeme ko ari umudame, ngera rabe twibwira neza. Hinge tumuhe karibu kugira ngo atwidondore, tuyage tuzinanye. Karibu. Murakoze cyane, mwaramutse. Mwaramutse. Mutwidondora. Yego, nitwa Harerimana Francine, ndi umudamu, ndubatse, mfise umugabo umwe n'umwana umwe. Yo. Karibu. Murakoze. Novuga nti karibu, mva ko ari umudame yubatse, ariko mutibagiye yuko iyi TV yacu ari TV y'ijwi ry'abagendana ubumuga. N'uyu nawe nyene ni umwe mu bagendana ubumuga bw'ukuguru. Kuguru kwawe kwagize ikibazo kuva ryari? Navutse nkomeye, ndakura gushika ngire imyaka 11. Ndi umunyeshuri yiga muri primaire mu gihe c'intambara ya kahise twese tutibagiye, na cyane cyane yabaye muri Bujumbura, aho benshi bita muri Bujumbura rirare. Nari mvuye ku ishure ico gihe, indege iraza kurasa mu isoko ahantu bita mu Kavyirame, mu Kinuki, muri Bujumbura rirare, ariko ubu ni Bujumbura. Hama nca ndagira accident, ikibombe c'indege kirampitana. Ndiko ndarengana iyo ndi, ikibombe c'indege kirampitana, kuguru kuca kurononekara, ariko ico gihe ntikwace kuviraho ubwo nyene. Ngiye kwa muganga, baca arabona nta yindi choix, ni ukunca ukuguru. Hari muri 97, 98. Niko vyagenze. Ni ukuguru kwahe? Wotwereka nimba bitakujena. Ni amahoro menshi, ndaberekana ukuguru kw'iburyo twaracitse, nambaye prothèse. Iyi ni prothèse nambaye. Ukuguru kwacikiye haruguru y'ivi. Hama rero umuryango waramfashije, ko ntibashaka ko nguma ngenda nikuba hasi, baramfasha, turarondera uburyo bwo kuronka iyi prothèse. Bon, naho iyi prothèse mubona ndayambaye, bon, si kuvuga ko ariyo ya mbere. Uko nkura niko ihinduka. Niko ihinduka. Bivanye n'uburebure. N'uburebure, kandi uko ihinduka niko n'uburyo bwo kwigura butera bugwira. Nk'ubu iyi igeze ku 2,500,000. 2,500,000? Imwe? Yego. Watanguye kuyambara ico gihe nyene wiga muri muri primaire? Primaire, ngiye kuri Saint Kizito, nize Saint Kizito, nake bansaba ishure kuri Saint Kizito. Sinagiriye kuri béquille, navuye mu bitaro ngendera ku ma béquilles, mugabo ngeze muri Saint Kizito baca badufasha tukagura ama prothèses, ariko sinatanguye kuri izi, batangura uko imyaka ihera nabo nyene niko haba évolution. Natanguye kwambara ikintu umengo ni urubaho bacometamwo akaguru nkagenda, ariko ubu barabikora neza. None kuva ico gihe ubwiriye iyo accident, mva ko wiga muri primaire, wowe umaze kwisanga ufise ukuguru kumwe, wahora ugenda ukomeye, wiyakiriye gute mu bandi bana bagenzi bawe mwajana mu kibano? Okay, byarananiye ubwa mbere, ariko hanyuma byaratinze birakunda. Nkiri mu bitaro nararonse abantu bamfasha, n'umuryango waramfashije ko wambaye hafi. Abantu bamfashije mu bitaro baranyereka ko isanganya nagize, ko byari byananiye kumenya no gutahura, mugabo abantu basanze mu bitaro baramvugisha, barambwira ko isanganya nagize atari abantu, ko kiriya gihe intambara twazitirira abantu, amoko, ariko barambwira ko atari ubwoko nde canke nde, atari abasoda, ari byavuye hejuru kandi ari Satani. Mva mu bitaro mfise ubushobozi bwo kuvyakira buke, hama n'umuryango ucuramba hafi, kuko bari kunta bakabona ko bitagikunda, kumbure bakanjana mu rugo bakanyegeza. Oya, ntivyagenze uko, ahubwo umuryango waciye urwana intambara y'uko ndonderera ishuri, kuronka ingene no kwiyadabuta nkabaho ntasegerereza canke ntagenda ndakuba amaguru hasi. Ico gihe haraba ama proposition y'abantu abana bariya, bamwe bakabona ko nogenda kwiga ivy'imyuga, nkiga ivyo gushona canke kudesa. Abandi barababwira ati: "Oya, ni umwana aracyari muto, reka tumujyane abandanye ishure rya leta, peut-être que bizogenda neza." Cane. Abavyeyi bawe tubashimire ko bagutahuye bakanagufasha mu kugira ngo ntubandanye wihebura, ngo ubone yuko uri gicibwa mu bandi bantu bagenzi bawe. Hama imbere yo kubandanya ishure, uvuze ko wari bandanije kuri Saint Kizito? Yego. Wari hejeje ryari? Muri Saint Kizito nahize 4e, 5e, 6e. Sinibuka umwaka naviriyeyo, ariko niho natoreye concours national, nca ndiga lycée Gisenyi umwaka umwe, yari impande ya Saint Kizito, ko ico lycée Gisenyi abakobwa bari ba externe, abahungu nibo bari aba interne. Naho ntibabona ko bitankundira bivanye n'ubumuga nari mfise, baca barabona ko bondonderera ishure muri leta, baca baransabira ETG Mutumba. Nahize ETG Mutumba, nagiye kwiga huitième, nca ndahamarira cycle inférieur. Niho natoreye concours, niho natoreye kiriya Test. Test national yampa uburenganzira dixième. Ya dixième. Nca niga naho nyene, nca ndaba orientée, banyorienta ENEFA Kibumbu. ENEFA Kibumbu naho umwaka wa nyuma sinawuherejeyo, nari naciye ngwara. Aho hose uriko uragenda ku mashure, kuko vyarashika ukagenda ugasanga wiga nko mw'ishure ry'abantu ata bumuga bagendana, wowe wiyakira gute mu gihe uri muri société, mu banyeshure bagenzi bawe? Okay, kubera kiriya gihe na ubwa mbere inyigisho zikomeye nazikuye muri Saint Kizito, ko tugiye muri Saint Kizito twagiye kuhiga hari imigwi ibiri: abana bagendana ubumuga n'abana bakomeye. Ivyo ngo babigize, Saint Kizito yabigira kugira ngo twisange ko abagendana ubumuga atari bonyene, tuca tuvaho dufashanya, dukundana. Aho rero nagenda ku mashuri hamwe, hari igihe abana batantahura ko nisanga henshi nisanga ari je jenyene ngendana ubumuga kw'ayo mashuri. So, abana bakantinya, bakiruka. Ariko hamwe n'abarezi canke hamwe na jingene nari niyakiriye ko nanje sinigeze nisous-estima, narabegera. Hama abakuru bacu, ko wasanga hamwe hari cycle supérieur, abakuru bacu bakanyegereza abana, hama tugatera inkuru hamwe. Nta ngorane hanini nagiye mpura nazo, kuko ubwa mbere je mu mutima wanje nari nariyakiriye, nkabona ko atana kimwe ntashoboye canke atana kimwe kidakunda mu buzima. Ama mu nyuma warabandanije, uragira na université, urayiheza. Wize iki muri université wakurikiranye? Narayize, nize ISCO, commerce marketing, Université du Burundi. Imana yari yarakoze, yego. Haheze igihe kingana gute uhejeje? Haheze 4 na 4, nahejeje muri 2018. Inyuma yo guheza université byarakoroheye gukora akazi, kuronka akazi? Nanjye kenshi hariho igihe usanga nk'abantu bagendana ubumuga, usanga nk'ababosi cyangwa ibiki bafite ntashoboye, ntagize iki, byamugoye, ugasanga baragira intambamyi yo kuronka akazi. Wowe ntibyakugoye? Gushika n'uyu munsi nta kazi ndaronka, ariko hamwe hamwe naragenda ronka ama stage professionnel, ndakora. Ariko ico kibazo uvuze turahura naco kenshi, abagendana ubumuga turiko tugenda gusaba akazi, même si tuba dufise ama diplôme yemeza ko dufise ubwenge kandi tudafise n'amanota mabi mu mashuri tuba twaciyemo, ko turaronka amanota menshi kurusha n'abakomeye, ukaca usanga hariho nk'amasosiyete cyangwa ama entreprise batwankira, babonye noneho naho ata kibazo barakora, babonye ko ugendana ubumuga baca binyura dosiye yawe. Nta kazi gushika uwo munsi ndaronka nkora. Yego. Nta bintu by'iwaba wabashije gukora inyuma yaho? Nk'umuntu adashaka kugusegerereza, ndiyumvira imigambi, ariko kubera imigambi yose ikorwa n'uburyo, sindashikira uburyo bwo kubona ko nosohora. Uwo mugambi wanje. Ariko wowe urabona ko ushoboye. Ndashoboye. Nk'ubu ndifuza ko ndonse uburyo bunshikana aho ndonka uburenganzira bwo gukora nk'ubuyi, nkabitegura neza, nk'isuku, canke nkiyumvira bivanye na diplôme mfise y'amasoko n'ubudandaji, ko nk'ubu ndonse umutahe nogira commerce, kandi nkumva biri muri jewe. Bo abakozi ba Musi Champion TV, muriko muradukurikirana, murabona yuko hari ibibazo usanga abantu bagendana. Iyumvire nko kwima akazi umuntu ngo ni uko ngo agendane ubumuga kandi ashoboye. Umenye ko n'abagendana ubumuga bafise bashoboye gukora, mugihe bakomeye amaboko, yumva arashobora gukora akazi kiwe neza atangorane. Rero mubaha akazi, mubateze imbere, nabo ntibashaka gusegerera, kandi mu kubafasha nta bindi, mubaha akazi nyene bakora, urumva ko nabo bafite umwete wo gukora. Amagaruke gatonyi, wavuze yuko uri mariée, ubatse. Mbega mu kugira ngo uronke umufasha, naryo wari ufise ukuguru kumwe, vyageze gute, nimba atari ibanga? Si ibanga. Je vyaroroshe ko nari nitahuye, nkabona ko nta kintu na kimwe kidakunda hamwe n'Imana. Même si naho mfise ubumuga, nabona ko Imana yo yonyene ari izotuma bikunda. Naramuronse, arancagura, kandi ansiporta. Kandi nta bumuga agendana. Akomeye cyane, ata ubumuga, umutware mwiza cyane atagendana ubumuga. Hama rero muri fiançailles, muri rya période yuko tuba turavugana, ubwanje hari igihe nibaza ko bidakunda, ko yari umuhungu mwiza, navukiye hafi y'igisagara. Ariko hanyuma wewe aca arafata ingingo muri we, anambwira n'ijambo ryatumye nandika muri agenda yanje. Arambwira ati: "Nta muntu n'umwe yakundangiye, ni umutima wanje, kandi ndagukunze kubera umeze uko." Nuvuga nti yubahwe ahari, kandi Imana imuhezagire, mpaka afise urukundo. Hama imbere yo kukurondera, yakurondeye azi yuko ugendana ubwo bumuga? Urabona, kuko umuntu akubonye uriko uratambura wambaye mbega bayita gute? Prothèse. Iyo prothèse, hari igihe umuntu atamenya ko atakuguru ufise. Yakurondeye azi ko atakufise, canke yarazi ko ugendana ubumuga busanzwe? Cyane rwose, yandondeye azi ko atakuguru mfise, kandi ni mu byo twavugana yategezwa kumenya neza ko atakuguru mfise. Yego, yandondeye azi ko atakuguru mfise. Nk'impanuro canke agatumva ni nka témoignage. Rero nk'icyo nashaka, nk'akama cyangwa nk'impanuro nashaka kuvuga, haba ku bagendana ubumuga cyangwa batabugendana, ndatangura ku bantu batagendana ubumuga. Hari igihe bama bibaza ko abantu bagendana ubumuga ari abantu bagowe, ari abantu badashoboye, ari abantu bagenda barasega, ari abantu même si naho biga amashure umenga ivyabo bihereye aho. Ariko si uko biri. Abagendana ubumuga turashoboye, turashoboye kwiga, turashoboye gukora n'akazi keza. Akazi tukabonye tukagakora, kandi tukagakora ko ishure warize, ishure niryo ritanga diplôme, niyo yerekana ikwevariwa. Nashaka rero mvuge ku batanga n'ubuzi, ntibazoze bararaba ko umuntu agendana ubumuga, oya, barabe icarico, ico afise, kugira azogitange gishoboye gufasha muri société. Nca mvuga kandi ni kuri twebwe tugendana ubumuga, tubeho tuzi ko dushoboye, haba mu kazi dufise diplôme, tukagwanira ko izi diplôme zacu dufise, noneho twerekane ingene ubushobozi twazironkanye. Hama kandi tukareka kwisous-estima, kandi tukarondera, même si naho bigoye, ingene tworonka ingene twiteza imbere, tukava muri ubu bukene bwa misi yose. Kandi nkatera n'akamo n'abatwumva ko mu gihe hari abaronse uko badufasha, tuba dufise imigambi tukabura aho tuyisohorera. Nk'akaroro, abantu baravuga ko umuntu aba akwiye gukora kugira tuve mu bukene, mugabo nka twebwe abagendana ubumuga biratugora. Nk'ubu iyo bankomeye nogenda gukora nk'ikiyede kugira ntume ndonka fondation, mugabo usanga bigoye. Ahubwo tuba dufise imigambi, mugabo tukabura base aho dutangurira. Nuko rero turashoboye, kandi n'abatagendana ubumuga bamenye ko abagendana ubumuga bashoboye, kandi bashobora gukora ama activités génératrices de revenu kurusha n'abakomeye. Murakoze. Nanjye ndagushimire cyane, wakoze ku mpanuro utanze. Abakozi ba Musi Champion TV, murumva ko gutekera impanuro nyinshi, kwaba ku bakomeye canke ku bagendana ubumuga, ntimwitinye, kandi abantu bashoboye gufasha babafashe. Abagendana ubumuga nabo barashoboye gukora kandi bashoboye byinshi. Haba n'abagendana ubumuga bifunga, ayo umusore aje gukoresha. Reka kwifunga nyene, Imana yakugize uko, ivyakire, niko Imana yabishatse. Rero iyo urose umuntu akubwira ati mushinge urugo, mufashanye, bikunde, kuko niwe Imana yakurungikiye nyene, kandi unabisengere. Imana niyo imenya inzira ibicishamo hama bikagenda neza. Navuga nti tugushimire. Murakoze cyane. Ama ntimwibagire kugira subscribe kuri chaîne yacu mugira ngo mubandanye muronka ibiganiro tubahereza iminsi yose. Ikindi naco, murazi ko dufite amaserivisi menshi nkuko twama twabibabwiye: turakodesha amakamera, amamélangeur, amatrépied, amaspotlight n'ibindi. Imanza mushaka turazibakorera, amadot mu mariage, eka wowe ufise ico ushaka ko dufasha, yaba amapublicité, amadocumentaire, byose turabikora. Duhamagara, tuhari ku bwanyu kugira ngo tubibakorere. Mwarahezagiwe, ciao ciao. Musiri Champion TV. You are my champion.